Kissú kissú fuain exam board or dore exam board no de endilla zagat mazé giyé goi de asé. Mastor ókkolor hodin dusra bonnai gorí, yátoba mastor ókkol pummen time no de buli hoiyóre. Ere en asé de monitoring, añárattú hon class ot mastor nai, hon class ot mastor asé. Ibar replace mastor dibálla buli hoiyóre, añára alada ki goijjí? Mastoror bebosta gorí di félai Dhakottú. Kiyólla mutamuti uggwá fuar class iba háli no zouk. 10 fua aiccé uggwá class or mazé, uggwá mastor no zon harone 10 fuar class gura borbad. Taratari uggwá ar uggwá mastor replace gorí. Ziba niki uggwá board exam solibálla buli hoiyóre plan gorér, yián óilde ekká beci sobsete bála ham. Sollong feeling. Feeling mani añáttu Solamat Kainnar feeling ore beci gom lage, añí íba download gorí loiyí, computer duanot giyí, añáre feeling no bori de hoiyóre añí bori loiyí. Dine din boribe saát así de añí, añáttu tare gom lage de. Ar zagar mazé ar zone sollong boi bade, hon decót hoinnot ki óiye, dhas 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 for dibar, ehón ehón forer. Sollong so, feeling no saiba, zar gáte gom no hoiba, onore on ar zone ki hoó yián so. Bas ki, cócodori babotu dilla gorí félaiye. Cócodori hoite fonná uggwá zoddur fora fore uddur no fore, añár entan añí loiyum, añí banaiyóre añí entan loiyum de surute fonnáre baiththá baiththá fuattú fosón lage hoán, folana mastor fonná fora de beci gom, añí baiththá baiththá mazé furai di féler. Te ótolla iya board exam hoó de iba óile yián hono no háribo. Exam board óile añára Bormar mazé zeilla niki hodún mastore fonná foraiye, ar uggwá komiti iyót asé sual banaiye, ar uggwá komiti iyót asé sual, ei zin banaiye, iín April leikké de, April banaiye de, April iín haçe, mak haçe de, mak, HM zana gore, HM iba gore. Kemfor mazé ekkán biyaram uthíle ekkán sis solodde no óilde, ze kelasor mazé, ze iskulor mazé mastore fonná foraiye, e mastore sual banaiye, e mastore sual haçiyére beggún D de féla ze. 6D faiye, 5D faiye, eilla hoi hoiyóre. Mani iskulor nam óiyore de asé, beca beci manúic ókkole ki ó fán, diyan de fán, diyan diyar fuain ókkol beci bolla wa. Mani yián óilde business or tabba songor de eilla de goiya. Toi endilla system ot board dilla solede zadar. Mani folana iskul ot guno D faiye de bosór. Ó bái, hondilla fonná fore hon óibo. Ar goi de kaida de gola di goi. Endilla hoiyóre board dilla ere policy ókkol goijjé de asé ki iskulor mazé. Toi tolla buli e bosór, añárar ere kemfor mazé haz gore de hodún Bormattú noya mastor hodún aiccé ze, zin niki senior, Bormar government or mazé, zin niki April ókkol haçe tu inti entar loiyóre, endilla iínor babote haz goittó de mastor ókkol asé. Iínor do beggún ki óiye ere, añára ere fomon goijjí. Toi iín beggúne fomon gorí ere de asé ekkán exam board hoiyóre ekkán ki óiye de banai. Toi exam board goma ze hondilla hoile añí onore buzai. Añára fonná fora thík asé. Etara sual banaire, etara April haçiyére, etara result bar gorí dibo. Ótor mazé onorattú no gom lagbo. Yala zin niki hon D uggwá hoiyé de diya, mon zakka de, endilla no buzé. Uggwá de system or. Ete inti exam board ottú zodi ruru ongo aijje de leli, ete botto kan ki asé de, capacity asé en hoiyóre dóra zabo de. Yián loiyóre beggún kúci óibo, añára iskul tiya mastor beggún kúci óibo de. Kiyólla exam board or mazé ere. Añára sual banai de noi, tará hon añára dahá di de noi. Te fonná fori, te de asé fañs ói faijje hodar nam. Beggún tu kúci ói de. Te endilla kan system ore ere create goijjé de. Añára kissú murubbi ókkole. Ehón 12 class óiye de, añára age foijjílam 10 class dara. 12 class ókkole new curriculum zin goijjé ni tori diya. Toi ere ek class loti fañs class dara goille Muladeng to, iya bade só class loti no class dara goille Aledeng. Iya bade 10, 11, 12 loti Atadeng. Ere Muladeng o oro class óilde zenna fañs class óiye de. Ehón toile fañs class to ki lobo de? Exam board diba lagbo. Yá de no class. No class tu iba óilde Aledeng ora. Aledeng Assam tu zodi Atadeng Assam tu oro dile no class iba pass gori horo diya, 10 class tu oro. Etolla no class uggwá lobo de. Yala hobo de duwa. Yá tar goli kore 12 class lobo de. 10, 11 no lobo. Yala zeni ki boro maze 10 class, 11 class ini de exam board no. Karan sai ko lo, mun sai lo, pen sai lo, dain sai lo, illa lobo. Dar kore memane tabul no to ze, zella lo illa no lo de. Toi yala lobo honna 12 class iba. Toi yala yo ede 12 class maze zenna enta lobo. Iba endilla gori lobo. Zenene mani Bormar zena system asé ze, 12 class zelle entan lo. Eilla system loi lobo. Ontole añárattún fonná fora endilla system loi fara foribo ze. Toi yá bade ehón 12 class uggwá complete gori félai. Complete gori bade iba to boi táka forer, yá to ontole NGO maze volunteer gora forer. Ibar destination volunteer no ziya. 12 class fonná foijjé mani iba hone beca beci fonná ókkol cíki féle no ziya. Just ibar foundation thík goijjé de. Intu uggwá major nelibo. 12 class fori uggwá ki fabo de? Major fabo. E major iba loi de asé ibar field or maze study goribo diya. Toi yala field iba study goribolla ede university college nai diya. Campus nai de na, añára boro maze to bondo gori dil de. Toi ehón etarare asé bidec fathai dibolla ze na committee boinno óiye diya, iba kucíc gorer. Mani 12 class zeta pass ói zagói exam board ottún, Étara dase bedi dase ki sponsor goríyore añára scholarship ókkol dibálla ki gorí kucíc gorí hoiyé táibo. Óntole ítara ki goríbo? Zeddúr fare eddúr attendance ki gorí kucíc goríbo. Óntole añárattún ek lombor, ítara kucíc goríbo attún, agottún añárattún endilla fuain toiyar gorá no zai. Nize baze fonná cíkibálla saádde, zabálla saádde, bidec zaiyóre fonná foribálla saádde, endilla fuain agottú toiyar gorá no zai, foribó. Óntole agottú añárattú ki gorá zai, fuain toiyar gorá foré. Tarfore ni añárattú sis banaódde, sis íba bana, giya eribálla tára toiyar gorá hoódde no age. Tára de bidec fathaibo hoirá. Agottú sis ena toiyar gorá hoódde zuwa. Óntole fuain banaite añárattún beca beci ki gorá, hoctho gorá. Ude namor uore óile no óibo. Namor uore óile ehón dase kessú fuain aiyé, mastor ekká dóñk der fán lailé kiyólla eçé private beci. Ekká dóñk der fán lailé inti nile arekkánot zargói, yíanti nile arekkánot zargói, kiyólla private or mazé ehón dase bas kiyé, cóco dóri babotu dilla gorí félaiye. Cóco dóri hoité fonná uggúa zoddúr fora foré uddúr no fora, añár entán aññí loiyum, aññí banaiyér, aññí entán loiyum de cúrute fonnáre baiththá baiththá fuattú fosón lage fán, folana mastor fonná foráde beci gom, aññí baiththá baiththá mazé fúrai di féler. Te ótolla iya board exam hoódde íba óile yían honó no háribo. Board exam or mazé sual banaibó de eggúne, háribo de eggúne, ótolla yían no háribo de ótolla, eçé baár zagar mazé board exam or mazé power no goríbo hoódde iskul ó asé. Te yían faribó kiyólla, yían honó hókumotor giya no, yían de community ye de asé, ziyán goillé torki óibo, hoi goródde ekkán sis di cúrutor uore. Te fuain di yían tuwai tuwai ere de asé kucíc gorí diyo dahá zar baár zagar mazé. Mani, board exam no óile mastor ziín forar hín foriyére mastor entán íba yó loibo de ana. Íba yó loibo de, eçé fonná no forailé de asé foraiyé fán goríyére entánot dibo de, ar ígule di félaiyére, ín loiyére entán loi félibo. Ótolla añáráttu baá foribó, añárár fuain siñçi miçi gorédde óite gile onoráttu de asé aiyére dola ówa foribó. Ki fuain de enka gorér, keén iyé de, ki fonná no foródde né, keén de né, toi onorá zodi mazé mazé dola ódde óite gile onorár fuaindor hál haliyotoré de asé beggúne buzí faribá. Te beggúnere saiyére añáráttu kiyólla e moukar mazé zodi añárár fuaindóre añára banai no faillé, óito fare añára zodi decót zai no fari de óito gile ehón mastor sóbi hoiyé fán añárálla 12 kelas fas óile muúmikkálla báfibo. Muúmikkálla báfibo hoilé ehón de asé musolmanor miyala fuain. Ó giyar mazé zaiyére de Islamic University zaiyére forer goi din, ehón NGO r school ottú de asé list lor. Ei hísabe añára de asé friendship or mazé ham gorí, friendship ottú de asé na PUT óiye de asé, añárar eçé miyala fuain asé de cúrutor uore, honó Islamic University mazé zaiyére forer de asé né, ar foribó goi de asé né, hoiyére talac goijjé. Etekkal talac no gorí, talac goijjé. E óito fare endilla goríyére, torki goríyére, kedi feçaibólla ó buantólle talac etekkal de no goré. Iya ekalla goré. Tui yíanolla 12 kelas zodi clear gorí cúndor gorí fori félai de óito gile, añárálla eddin eddin yían ói aibó. Ar 12 kelas foriyére yían ói no aiyé de óito gile beci fuain de eçé bútore bútore añárar uñra no dekí de Bormattú 10 kelas fas ói aiccé de fuain ó, ódode university zaiyére fonná forer goi. Te endilla eddin eddin mouka ekkán na ekkán ói aibó. Decót za foillé házot golibo, decót za no foillé eçé táile ódode zodi fonnáre fonnár dóilla foijjí de óito gile añáráttu házot golaite asan óibo. Ar iskulor mazé forar né no forar, úde añára thiañ diri di. Mastor ókkole ki kissá hoiyére fúrai der náki fonná forar, yían ó onorá dade di onorár uore zimma asé. Ótolla miba sera pupong kelle puñakong. Tuáñra zodi mazé mazé iskulor mazé aiyé soó de óito gile, honó uggúa mastor zodi gaáli goré de óito gile, mastor íba tuáñre, bafma ókkole aiyé saá de no né. Añára udún thiañ de no né, mastor ókkolottu uggúa asé sinta tákibo, 24 gónta fuaindóre torki goríbolla, improve goríbolla. Toi ar kissú fuain asé, maa baforé zai zaiyóre fuzí ainde hoódde, "Ó bái, iskule añár no foijjó, yíanor mazé mastor gom no, ar noóile on time mastor no uçé," eén hoór. Yían moksód ki hoibár né? Exam board hoiyóre ar kissú fuainde dhoraiyé. Notun notun añára eçé aiyóre zehón exam board or meeting eto hobbar óiye, yá Kutufalong, ikká mani bor dhoóñr dhoóñr office or mazé zaiyóre óiye bre. Toi ibá broadly ítara ki gorér? Exam board hoóde plan ibá goríbolla rasta lor, Bormar mazé hondilla system loi lor, hondilla making loiyóre lor, endilla system loi ín oddó loiyóre goríbolla uggúa plan gorér. Toi gorér de eçé mutamuti ehón ógiyoi goi 75% lotiyóre complete óiye. Aró kissú mehénnot asé, muúmikká ar uggúa meeting óile jiníccán confirm ói zaiboi goi. Toi exam board ore fuainde dhoraiyóre bafmare zaiyóre hoór goi de, bafmaye fuaindóre ziyán ekkán mesal hoói zonorare. Abdul Zolil buli hoór uggúa fua accíl, ehón Malaysiar mazé. Íte baforé hoódde, hoódde báñttún logarithm báñgi giyé eén hoór. Logarithm hoilé uggúa kitab ze, e dóronor uggúa fatol uggúa kitab hoók. Endilla fatol biya same, yáttu ar kessú no. Hoódde añáttu íba báñgi giyói, hoódde uggúa ki dor fore, hoódde uggúa 10,000 tiañ fore. Toi fuaré to bafe hoói no fare de logarithm hoódde íba ki de yían. Toi fuaye zaiyóre hoódde bá añáttu logarithm báñgi giyói, hoódde ki dor foribo, hoódde 10,000 tiañ fore. Endilla tiañ 10,000 tiañ lo, íba logói. Eén hoiyé. Gari bára tar íbaye 10,000, 10,500 tiañ loti diyé, íba zaiyóre 10,000 tiañ ki goijjé goi? Logarithm loiyé goi. Kiyólla jiníccán baforé eén gorí faijjé hoilé, baf loi, mastor loi, mazé honó ekkán communication nai de tolla. Ehón hoódde de honnán, exam board or mazé entan óibo hoódde ziníccán. Exam board or mazé zehón entan óibo hoór, fuainde bafmar zai hoódde, hoódde eçé ki nái. Time motin, on time mastor no uçé, yatoba mastor uçíle añáráre cúndor fonná no fora, noóile mastor íbaye fonná no zane. E dóronor hodin hotá hoó hoó ma bafore zehón ma bafe ekkán ki goré, mani, kiyal gorí, cúndor gorí fúni, hodin tóile tui hoçé zati, hodin folana eskulot zaiyum boi. Ziyánor mazé niki exam board nor, exam board or mazé entan no loibo, mani, strongly entan no loibo, mutamuti. Endilla ekkán zagar mazé. Toi endilla zagar mazé zaiyóre hoóde ki goijjum boi? Añí fonná foijjum boi, eçé mastor ókkol fum beng uçé. Kintu eçé fonná fua íbar monca muzi no de. Fua íbar monca muzi no de tolla buli ore fua íbaye ki gorer? Hoóde folana zagat zai foijjum boi hoór. Exam board ore dhorar de. Hás gorí añárar eçé bútore asé. Eçé bútore asé, kessú kessú fuain exam board or dhore, exam board no de endilla zagar mazé giyé goi de asé. Bafma, ustad, cagirid. E tinuwa sular indiyar dhoilla gorí táiba, zibá niki uggúa board exam solibólla buli ore plan gorer, yián óilde ekká bicí sobsete bála ham. Onorá de yá mesal dile beggúne zaniba. Sollong feeling. Feeling mani añáttu Solamat Kainnar feeling ore bicí gom lage, añí íba download gorí loiyí, computer duanot giyí, añáre feeling no bori de hoiyóre añí bori loiyí. Dine din boriba saát así de añí. Añáttu taré gom lage de. Ar zagar mazé ar zone sollong boi baade hon decót hoinnot ki óiye dhas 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 for dibar. Ehón ehón forer. Sollong so, feeling no saiba. Zargate gom no hoiba. Onoré ar zone ki hoór yián so. Onoré ar zone gom hoór yián so. Zargate Solamat Kainnar feeling saiba na, añí gom, añí gom, íba gom no. Onor biodata loi one gorót de yián loi ar zone ki hoiye yián, yiánoré so. Yián bono. Onor atarafore so. Itaré fua fori faijje, añár gokka fori no farer. Itaré fua boni faijje, añár gokka boni no farer. Itaré fua Bormat accíl de goru soraito de. Aijja eçé ekka beg loi neli farer. Añí de eçé de bacca accílam. Añár alu gula gún besile, añár dán nun besile, ki no laito. Añár fua de eçé motorsáikel loi duñjil. Aijja añár fuattu eçé lebari ham goitto za forer. En hoi muk hala goríbolla kucíc no goríba. Beggún añára koum uggúa. Añárar moksud ekkán, añárar Allah uggúa, añárar dórmo ekkán, añárar Arkan ekkán. Añára onorattún gúl óilde elóm. Elóm fori baade, elóm foijjé de húni, hókkol mikká estemalot guli fari. Elóm foijjé de íte pailot boni fare, elóm foijjé de íte injiniyar boni fare, elóm foijjé de íte ódode larai zafor hole zai fare, elóm foijjé de íte ódode ducmon loi mukabela goille gori fare. Allar íte ítara át theng beggín diba de demakot saf de. Hétolla buli añára elómottu honótte biccí no zaiyum, gura gara asé de dhake atara fori no fare dúnore, añára onora nizor fuain de dhilla gori saiyum, húnore dó añára fonna kengori foribo den hoi, unity boniyum, ziba niki board exam loi, yián óilde sobsete bála, cúde mastor zodi duniyait dórforai mori zaileo no fariba, onora górot dórforaiba, tuáñr entán hotte, aidde hailla, fuainde tusalai dura tor entán hotte, aidde hailla, 6 mac baade, 3 mac baade hodin no de hotá, in no de hotá. Ín demagot aní eskule foinna táiba. Añár entán aijja foraiyé añáttu hailla. Añár entán foóru foraiyé, toccú añár entán. Añár moot añí hái uggúa muúntu di añár muúmor háiyor mazé añár moot. Muúmor háiyor mazé añár moot hoóde íte guná gorí no faribó. Aijja fonná foijjé de íte hailla añár entán hoibó de íte honótte entán amar fel no zaibó. Fonná no fori tái no faribó. Aijja fonná uggúa foraiyé hailla bínne mastor fusár loi no fare. Fusár loi ere juab di faron mane entánor pay gorí faron. Eilla niyot gorí student ókkole zettót fonná foribó, fua íba board entán no, eçé zaiyére America zaiyére doggói. Óto maccar tará hoi fari, añí honó giya gorí hoiddé no. Héilla gorí añárar eçé goil, Luri Cem basi bola bar kúle diya foijjé. Óto Allar rahámot añárar elakalottú prize loi de aiccí. Ar uggúa Sazai thana Butidong foijjé. Eúntu loi de aiccí. Tui kiyá lai faijjé? Ar boccó bol zodi dustbin or bútore felaile dó kúcbu foribo. Horboccó bol hoçé felaile dó kúcbu faribo? Dustbin ot. Dustbin kúb baciri, mogor horboccó bolottú noggúa kúcbu fare de ekkán ki asé? Onora hoi no faro, Bormat añçi zai no faitto de no né? Eén hodún ful asé, gastolattú añçi zaileo bac uçé. 60 théng gasor ful onora saiyó goi. 60 théng gasot ful fuçile ful de baade mogore bac uçibo. Ó bazi ól student ól hoidde 60 théng gasor ful no bunis. Kúcbu uçé de buni, findor de dola bazibar kodor goribi. Luru no kelabi. Biyadobi no goribi. Eçé bout dóilla kéla nille, hínot zaiyé na folna iskulla fua. Hén hoiyóre dakiya no banabi. Yián aite aite folna iskulla fuan hoi foila cót tui foiccós. Yá baade hon awáingor mastor foiccé. Yá baade tuáñr bafma foiccé. Yá baade hon kulore kul foijjonto foóñse. Fukkul hobo, fosinkul hobo. Yá baade hoóde Borma yián hoi foóñse. Eddurore no foóñsaiba. Toi añí negotiate gorí diyum.